Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, kuv yuav thov los tham txog me ntsis ntawm peb Hmoob yam, los yog tias peb Hmoob txoj kev cai, kev cai ntau ntau yam kawg nkaus li. Peb cov Hmoob ntawm no, kuv pom tau kuj hais tias zoo kawg li lawm thiab. Kuv kuj hnov tau los yog tias pom hnov lawv coob leej qhuas txog peb Hmoob ntawd thiab, kuj tsis coob coob tiam sis mas kuj ntseeg tau hais tias lawv kuj qhuas peb Hmoob kuj zoo kawg li thiab, yog tus neeg uas tseem ceeb tsawv thiab ntag na qhuas. Lawv kuj qhuas tias peb Hmoob no mas txawj ntse kawg li thiab. Tiam sis nim no peb Hmoob no tab tom coob heev li lawm, yuav muaj tus txawj ntse kawg li lawm. Yeej tau hauj lwm ua me ntsis tuaj mus lawm, muaj cov zoo muaj cov tau nyob tsev zoo, ua hauj lwm zoo, tau ua nom tau ua tswv lawm thiab. Mas peb cov Hmoob no mas tau hais tias paj hlwb zoo zoo thiab ua nco tau zoo zoo na, no mas vim yog li no uas kuv tau pom ib daim uas video mas yog txog ntawm uas txoj kev cai Hmoob ntawd, mas tus xib fwb, ib tug xib fwb ntawd nws piav txog ntawm Hmoob yav puag thaum ntawd mas hais tias Hmoob yuav los ua neej rau ntiaj teb no, Hmoob kawm qeej, kawm tej niag zaj tshoob txiv xaiv ntawd no, ces Hmoob kawm, Hmoob kawm ces Hmoob kawm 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 tag ces npaj no Yawm Saub yuav tso los mus ua neej rau ntiaj teb ces kom yuav muab sau rau ntawd los muab rau Hmoob nqa los no ces Hmoob nkeeg nkeeg nqa, Hmoob tub nkeeg nqa no ces Hmoob thiaj li kom Yawm Saub nti qaub ncaug rau Hmoob haus ces Hmoob nqa ntawm Hmoob hlwb los xwb, Hmoob nco hauv Hmoob lub hlwb xwb no. Ces Hmoob thiaj li, no ces nej thiaj li pom tau hais tias zaj khawv koob, zaj tshoob txiv xaiv, qeej tej los thiaj li tsis muaj sau rau hauv phau ntawv twg tseg li puag thaum ub los no yom. Thiaj li hais lus qhov ncauj toj qhov ncauj los xwb ces thiaj li los txog rau niaj hnub niam no ces lawv thiaj cov tsis kawm los kuj tsis kawm, cov laus lawv paub ces cov laus tau tag sim neej ces tus twg tag no cov laus mus lawm, cov tsis muaj twg kawm txuas ntxiv los ces tsis muaj ntxiv na. Ces yog hais tias peb Hmoob yuav tsis sau rau hauv ntawv ciab ces yuav tsis muaj, kuv txeeg kuv tes yuav tsis muaj tus paub ces yuav cia li tag zuj zus lawm xwb mas ib Hmoob na. Mas tiam sis mas zaum no mas kuj pom tau hais tias kuj muaj cov sau me ntsis thiab yom. Vim hais tias xab maim no yog xab maim thas xab maim ces kuj muaj cov sau thiab, kuj muaj cov neeg uas los sau rau hauv phau ntawv los kuj qhia hauv YouTube rau sawv daws lawm thiab na. Tiam sis mas Hmoob cov ntawv no muaj ntau ntau cov kawg li, cov uas kuv nkag siab hauv puag ta uas hais tias Hmoob nco zoo ntawd no yom, mas kuv nkag siab mas ntshe yuav yog tim qhov uas ntawd no mas tus xib fwb ntawd piav mas nws ho hais tias nws twb tau haus kiag nws tus xib fwb cov qaub ncaug thiab no, mas thiaj li yuav leej thiab uas thiaj li yuav nco tau zoo no mas. Ces kuv xav tias ntshe tej zaum yog qhov ntawd ntag no mas vim tias tos Hmoob nco ho tau zoo, tiam sis mas xab laim mas Hmoob ho tsis tau ua hauj lwm pes tsawg no na yom. Tiam sis mas zaum no kuj muaj cov uas tau ua hauj lwm lawm thiab, tiam sis tshuav tej cov kuj tsis tau ua hauj lwm thiab. Hmoob no mas kuj keej kawg li na, ntawd li kuv xav na. Tiam sis mas vim li cas, vim tias peb Hmoob no mas ntshe yuav muaj ib lub pab thej no yom, kuv mas kuv xav tias yuav lub pab thej no, tiam sis mas ntshe peb Hmoob no tseem yuav tsis tau txaus na yom. Peb Hmoob no mas qhov uas nco tau mas yog li ntawd xwb, qhov uas txawj txawj ntse tau li ntawd xwb. Tiam sis kuv xav tias kom Hmoob sawv daws no es los sib koom seb yuav ua li cas los nyob ua ke, sim los nyob ua ke kom tag, ua ke tas li txhob sib ncaim txhob tawg mus qhov twg li seb lawv puas yuav muab, lawv puas yuav ua rau ib qho xab phom thiab ua xav mas yuav tsum hnav khaub ncaws Hmoob xab phom ntxwg no yom, thiaj li yuav zoo. Raws li kuv nyiam xwb mas tej tug kuj yuav tsis nyiam thiab na yom. thiab kuv yuav los hais txog ntawm Hmoob cov ntawv no niam. Hmoob cov ntawv mas muaj ntau qhov li, muaj ntau yam ntawv kawg li. Mas tej co ntawv mas sau zoo li ntawv Suav, ntawv Ci no yom, ntawv Suav ntawv Ci ntawd, tej co ho yog sau ntawv Askiv, yog cov ntawv Hmoob zaum no peb tab tom siv nib nyom tshaj plaws no na. No xwb mas yog tus ntawv tus a xom Askiv no yom. Muaj ntau cov ntawv kawg nkaus li, kuv tsis paub tag thiab tab sis mas kuv pom tau tej co ntawv mas zoo ib yam li ntawv tsev yom, li ua ntawv phaj haum no yuav zoo li ntawv Suav, yog li npaj li ntawv Suav lawm na. Mas vim yog hais tias ntshe peb Hmoob nyob ntau lub pab thej ces ntshe peb Hmoob yuav im cov ntawv ntawd los cov yog tias cov phas xas no yom, cov phas xas ntawd ntshe mus rau ib lub pab thej ces siv ib co ntawv thiab no ces peb Hmoob thiaj li yuav muaj ntau cov ntawv ntawd na, thiaj muaj ntau phas xas los tab sis mas tsis hais txog cov lus hais yom, hais cov ntawv sau na mas cov ntawv sau mas nws ho zoo ib yam li cov ntawv uas pab thej, lwm pab thej ntawd thiab tiam sis mas kuj tsis zoo yam ntawd thiab tiam sis mas yog li tias npaj ntawv na yom, nws muaj tsis zoo ib yam, muaj zoo li npaj ntawv xwb tiam sis mas sau kuj tsis zoo ib yam thiab. Mas raws li kuv nkag siab mas ntshe yog qhov uas peb Hmoob los nyob ib lub pab thej nyob ib lub pab thej no na yom. Raws li kuv nkag siab mas ntshe qhov ntawd xwb. Thiab uas peb los txog tham txog ntawm uas Hmoob txoj kev cai, cov kev cai ntau qhov uas yuav tau pauv thiab no yom. Tus neeg, los hais txog rau ntawm uas txoj kev tus neeg tuag tso, txog ntawm kev ua dab ua qhuas neeg tuag tso, mas peb los hais txog ntawm txoj kev no, raws li peb Hmoob ua los mas yog neeg tuag mas yuav tau hlawv xyab hlawv ntawv ntau pam thiab. Thiab uas tua nyuj no na, tua nyuj tua qaib tua npua rau nws mus coj mus no yog peb qhov kev ntseeg yom. Mas kuj tus uas hlub ces tus me nyuam twg hlub ces yuav tau tua nyuj tua twm no ntau rau niam, tus yog tias txiv tus uas tau tag sim neej ua ntej lawm na. Tiam sis kuv xav tias peb cov neeg kuj nkag siab tau lawm hais tias tuag lawm yuav tsis nqa tau dab tsi mus, thiab uas xyov tes tuag mus yuav zoo li cas. Raws li peb kev ntseeg mas mus li ntawd tiam sis mas tsis paub tiag tiag xyov tias mus li cas na. Mas tuag lawm mas xav tias tsis tau tua tau ntau los kuj tau lawm thiab no yom. Thiab ib qho ntxiv mas tag ntawm qhov no lawm mas yog qhov uas txoj kev cai uas caiv na. Uas yog tias ib tug twg es ib tug ntxhais es mus yuav txiv tshiab, tsis yog mus yuav txiv tshiab yom, mus yuav txiv lawm, ces thaum uas nrauj txiv rov qab los ces los nyob, thaum muaj mob los tsis pub nyob hauv tsev, tsam ces tuag hauv tsev ces txhaum dab txhaum qhua no. Qhov no mas nws tsis yog ib qho uas zoo thiab no yom, li Nplog hais tias nyuj tib tham na, nws tsis nyuj tib tham thiab. Ces nws kuj tseem tshuav ntau qhov thiab yog peb Hmoob li kev cai nws muaj ntau yam kawg li, kuv kuj tsis paub ntau ntau li thiab, tiam sis mas paub tej qhov me me no ces thiaj li lam hais no, qhia hais me me li no los muab kuv txoj kev xav me ntsis los yog kuv tias kuv qhov khib heev rau me ntsis rau peb xwb. Thiab yuav los tham txog rau ntawm peb Hmoob sib peb caug no thiab. Lwm qhov chaw, tej qhov chaw uas zoo mas lawv kuj ua zoo zoo kawg li thiab, txog sib peb caug kuj ua chaw pov pob zoo, muaj kev tso nyuj sib nraus, chaw hu nkauj, hais kwv txhiaj ntau, tuj lub los ncaws kab tob ncaws npas, kuj muaj ntau yam zoo tshaj plaws li lawm thiab. Tej lub teb chaws los yog tej lub zos, tej lub qhees na, tiam sis kuj tseem tshuav rau tej qho, tej lub zos uas toj siab thiab na yom, nws kuj tseem tsis tau, thiab nws kuj tseem tsis tau phav thab nas no, tsis tau phav thab nas pes tsawg thiab. Kuj tseem ua tsis muaj chaw, tsis muaj u pab kos no yom, tsis muaj thas xab mais ces yuav tsis ua tau zoo mus pes tsawg thiab, tiam sis kuj yuav noj yuav mus raws li peb Hmoob kev ntseeg na yom. Yuav los tham txog ntawm ib qho uas yog peb Hmoob nyob ua ke coob no na. Peb Hmoob mas ntau ntau qhov mas lawv yeej tias Hmoob sib hlub no na yom, tiam sis mas kuv xav tias hais li ntawd na, yuav los hais txog ntawm uas tus muaj thiab tus pluag los li ntawm no na, mas nyob ib lub zos no yom, mas ib tug ib yim neeg txom txom nyem, txom nyem kawg nkaus li, ho tej yim neeg mas muaj nyiaj cuag li. Hais kiag qhov uas tag nrho loj loj ces tias tus txom nyem mas tus txom nyem uas tsis muaj noj tsis muaj hnav, tsis muaj noj tsis txaus noj li, ho tus muaj los muaj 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 uas noj lwm, noj seem, ho hnav seem. Tiam sis mas ua cas ho, npaum ntawd ua cas ho tsis mus muab faib rau tus uas txom nyem tus uas tsis muaj ntawd thiab no na. Raws li qhov kuv xav tau no thiab, kuv xav tau tej zaum kuj muaj los tsis muaj thiab tiam sis kuv yuav hais li no txhawm rau nej no yom. Vim hais tias raws li kuv pom tau ntawm peb lub zos xwb na, kuv tsis tau mus ntau ntau lub zos, tiam sis muaj ib lub zos kuv ib tug phooj ywg na, mas nws tau qhia tias lawv lub zos ntawd mas ua li ntawd thiab no. Yog ib tug nyob tsev tsis zoo mas sawv daws sib pab koom nyiaj ua lub tsev rau kom lub tsev zoo rau lawm no, tiam sis mas yog cov kwv tij xwb no yom. Tiam sis mas peb txhua tus tag nrho lub zos yuav koom tag nrho los yeej tsis ua li cas, tsis yog hais txog kwv tij xwb na. Sib pab, sawv daws sib pab koom nyiaj ua kom tau lub tsev zoo rau, thiab tus muaj muaj nyiaj ntawd yuav muaj nyiaj coj los pab, coj los mus ua tau kom tau lub tsev zoo, tsis zoo pes tsawg los tsuas kom nyob tau ruaj rau sawv daws nyob. Tus uas txom nyem tsis muaj ntawd nyob, kom nyob muaj kev kaj siab lom zem li tus muaj nyiaj thiab los yog tus dog dig thuab pais no yom. Ces kuv kuj tsuas yog tias muaj kev xav li tias muaj txog li no xwb ces thov nej ho zam txim thiab na, tsuas yog tias lam los hais xwb, yuav ua li cas los kuj tau no yom, tiam sis kuv tsuas tias los tawm kev xav me ntsis ntawm kuv xwb. Tiam sis mas yog tias tsis zoo qhov twg thiab no los thov nej ho zam txim pub thiab na. Ces thov nej ho pab tib tam kuv thiab saib kuv thiab, yog tias muaj khos xas nas, muaj khos xas nas tawm los thov nej ho saib khos xas nas kom tag pub rau kuv thiab na. Ces ua nej tsaug.